lagi dengan gue Irfa di RF Vlog. Kali ini gue akan mukbang bareng temen-temen gue yang baru ketemu di Pondok Indah Mall. Ini first time kita ketemu ya? Benar. Iya, baru First pertama time kali. kita ketemu di sini dan kita bakal mukbang di Esteller Teler 77. 77. Ini pedes ya? Pedes Aduh. ya? Berani nggak nih makannya? Siap. Level berapa nih? Level 5. Ini level 5. Level 5. Yang nggak habis itu lihat ntar hukumannya di channel gua. Oke. Di channel gua Big Shift TV. Oke, lihat. Ah. Jadi sini kita bikin 2 konten. Hmm. Yang pertama di channel dia yang mukbang. Nah, yang challenge-nya itu di channel kita bertiga. Oke? Oh, gue nggak diajak. Oke, udah siap belum? Siap. Udah. Siap lah. Siap? Siap nggak siap? Siap nggak siap? Oh, Oke. minumannya nih. Oke. Gue teh panas. Berarti jangan ada yang minum sebelum habis. Sebelum habis, iya. Oke, Deal? siap. Oke, siap. Gue minumnya teh panas sama makanya mie pedas ya. Udah kayak kehidupan soalnya. Iya benar, hidup lo. Panas tuh. Itu doang. Oke, dimulai ya. Oke, siap. Oke, siap. Tuh. 2, 2, Habisin nih. 3. ya, Habisin. Habisin lah. Yang kalah 3. 2, 3. Gue belum muak. Gila, pedes. Lulusan. Gua baru tahu di STL 77 ada Ada yang mie kayak makanan pedes yang berlevel. Nah, ini level 5. level terakhir ya. Dan faktanya kita semua nggak bisa pedes. Gue bisa. Gua tuh kalau pedes gerah loh. Emang? Gue bisa gue mah. Bisa nih. Apa aja bisa gue. Gua kalau pedes gerah loh ini, kayak bisa lari. Jadi lu lihat sendiri nih. Cabenya no. Ini cabenya no. No, cabenya no. Gila. Makan cabai. Wah, gila cabenya banyak banget. Pedes banget. Minumnya ntar ya terakhir ya. Sebenarnya buat netralin pedas itu gue biasa pakai susu beruang. Nah, sama. Tapi Karena gue nggak sempet beli. ada air panas nih. Nah, pedas ketemu panas. Langsung nes. Slow, Pakai air panas juga. beruangnya di samping lu, slow. Bukan King Kong. Iya, cap jingkong. Sakit buat hati gua nih. Oh, kayaknya mie gue yang banyak ya. Wah, itu sih karena di channel lu ya. Ini pedes banget. Terus Jon. Ih, Asli pedes banget gak bohong. Si Fahri lapar, Fahri. beneran punya dia. Kelihatan nggak sih punya dia piringnya? Tunjuk aja, kasih tunjuk. Lapar dia. Jadi ini gue balik tuh. Jadi gini nih. Pedes. Imam tinggal dikit, Imam. Ini kok gue masih banyak. Ini mah namanya ntar gue nobong. Di dalam nih. Pedas nih. Bener, pedas bang. Bang, gue nggak lupa emang. Gua rasa pengen minum dah. Jauhin dah. Mau nggak minum? Nggak boleh. Gak boleh. Minumnya ntar terakhir. Gue panas ya. Hati-hati deh. Nenggak gitu nih. Oh iya. Rasanya gue pengen minum loh. Tuh, lihat tuh. Ih. Tuh dari dia tuh. Ih. Ih, dia curang ih. Beneran Emang, sumpah beneran dia curang ih. Bang, dari mana? Panisan nih gua. Agak lainnya. Gak adil. Pokoknya yang kalah tuh tetap nenggak ini. Oh gini. Oh, jadinya gua kena prank nih. Jadi pedesan dicuekin doi. Iya.
Makan, Bre. Catherine, Bre. Mana? Imam pengen habis, Imam. Gua gak ada yang tomat ya. Habis. Ini katanya lu nggak ada yang pedes. Sudah beneran dah. Sumpah. Ya Allah. Udah satu. Gua minum ya. Yang udah habis boleh minum. Beneran. Wah gila. Tapi ini pedes banget, Bre. Tapi gua nyerah. Wah enak banget. Gimana dong? Segar banget. Gue pengen bicara nih. Udah satu tuh kemana dulu dia? Nih Ple, Iya, gua cowok nggak tuh habis. harus kayak gini, bukan ngomong. Cewek tuh butuh pembuktian. Tadi lu ngomong apa? Gua bisa pedes. Hidup gue udah pedes banget, Mam. Hidup gua udah pahit banget, cuy. Kelihatan sih. Siapa? Lu berdua. Iya ya. Alhamdulillah. Tapi ini pedes banget. Gua gerah ini. Bre. Catherine, Bre. Gua lewat lagi, Bre. Nih perut gua panas nih. Untung udah foto sama Kathleen. Ini salah satu penyemangat gua hari ini. Gua foto sama Kathleen. Anggota Jojo apa di sini ya? Coba kerjaan. Wah, gue telanjang. Emang Mam gak kuat tuh, Mam. Pedes banget, Bre, asli. Habisin lah. Jangan malu-maluin apa? Ini kerupuk nih. No pakai kerupuk. Jangan malu-maluin Big Sip lo. Biar gua Pedes banget ya. Anjing gue doang. Gua habis. Enggak begitu lagi enggak. Beneran. Udah kalah berarti ya? habisin tuh. Enggak, Bre, habisin, Bre. Udah kalah lah. Apaan sih? Habisin, Bre. Udah kalah ya. Gue gak kuat ah. Ini beneran. Dia mata dia sampai merah. Nangis no. Ada tisu ya? Nangis dia. Nih. Aduh, perut gua. Ini habisin. Gua, Ple, habisin, Ple. Aku gak kuat. Nanti. Gue gak kuat. Nanti. Gimana? Nanti. Gue mau apa tadi? Saus sambal nih ya, bukan saus tomat. Aku beneran. Gue cobain ya. Si Fahri masih banyak banget. Beneran lebih pedas ini. Oh. Gila. We are the champion. Perut aja. Oh shit. Ih, Gulungnya masih Ada banyak. kembaran. Dia udah habis. gila. Belum. Gulungnya udah habis ya? Dia habis. Habis. Jadi yang belum habis si Fahri. Tapi minum kita masih penuh ya, Pak? Udah habis belum minum kok. Minum ya, udah habis gua. Belum dia doang. Udah habis. Akhirnya setelah kita makan dan gue habis, dia habis, si abang Kita yang habis. satu ini habis, dan dia masih Banyak. banyak sisa, bener-bener Banyak. banyak. Bener-bener banyak. Ya ampun, Mubazir, Ple. membazir banget ini. Sebenarnya apa kan ada challenge ya gue ya, yang nggak habis bayarin, gitu ya harusnya ya. Harusnya. Jadi
mukbang kali ini sukses. Ya, pedas banget perut gua. Pokoknya jangan mingkem pedas lu. Buat kalian yang nonton, tulis di komentar mau mukbang apa lagi yang kalian pengenin selain mie Level pedas. Mie level pedas, mie sang juara apa katanya? mie sang juara level 5. Stellar 77. Tulis di Apa? komentar ya. Apa mau lebih pedes lagi levelnya? Silakan komen. Komen aja. Atau mau mukbang yang lebih banyak lagi porsinya. Gimana kalau misalnya mukbang depan kita makan di Hana Masak? Ayo. Siap. Atau- Big Sip mas siap terus gitu. Oh, oke. Cukup sekian RF Vlog kali ini. Ketemu di mukbang besok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.